Dokumacı kızlar ya lelli ya Allah. Dokumacı kızlar ya lelli. Neden böyle girdik? Salt of Midnight yüzünden. Çünkü orada bir dokumacıyı canlandırıyoruz. Bir dokumacının gözünden yaşanan olaylara bakıyoruz. Ya Allah'ım ya. Bu girişten sonra sen giremedin. Ben hikayesinden devam edeyim o zaman. Lütfen. Oyunun hikayesi, bir fırtına çıkıyor. Bu fırtınada annemiz kayboluyor. Güney Amerika'nın folkloründen esinlenen bol bol yer oynadığımız, dans ettiğimiz, eğlendiğimiz güzel bir tatlış oyunla karşınızdayız. Evet, artık sen devam edebilirsin herhalde. Kendine gelmişsindir. Dokumacı kızlar ya. Şimdi sen işin biraz gırgırındasın. Ben biraz oyunun kendisinden bahsedeyim. Oyunda dokumacı olduğunu öğrendiğimiz bir karakteri, Hazel adında bir karakteri kontrol ediyoruz. Bunun olayı şu, bu özelliği sayesinde, dokumacı özelliği sayesinde yaşanan kötü anıları tekrardan yaşayıp, o anılara erişip, o anıları ortadan kaldırıp güzelleştirmeye çalışıyor. Bunu yaparken de yine senin dediğin gibi Amerika'nın güney folklorik öğelerinden faydalanıyorlar. Bol bol o folklorik öğelerden esinlenmişler. Peki kanaviçe yapabiliyor muyuz oyunda? Yok, elimizdeki höreke onu yapmıyor abi. Dantel mantel böyle skill'leri Haliyle bu karakterimiz biraz mistik bir özelliğe sahip olduğu için yeteneklerimiz de mistik bir özelliğe sahip. Oyunun aksiyonu ve oynanışına bakacak olursak İki ters bir düz. bırakacak mısın inceleyip şu Yok. oyunu? Müsaade edecek Çok misin? güzel geliyor ama. Oyunda Aynısını yapıyor orası çocuk. Oyunda bol miktarda macera unsuru var aslında. Çok güzel duruyor. Çok tatlı gözüküyor. Oynanışı da fena değil. Yer yer aksiyona gidiyoruz. Yer yer bulmacalar var. Bulmacaları çözüyoruz. Bol miktarda platforming öğeleri var. Bol bol platform yapıyoruz. Hikayesi gayet güzel. Hikaye sunumu hakeza gayet güzel. Bunların hepsi güzel. Peki oyun nasıl diye soracak olur isek, çok fazla şeyi içerisinde barındırıp seni tatmin etme noktasında çok da başarılı olamıyor. Şundan dolayı yeni bir şey sana sunmuyor aslında oyun. Hem mekaniksel anlamda hem oynanış anlamında sana çok fazla bir şey sunmuyor. Yani oyunun sinematiklerinin stop motion tekniğiyle yapılması dışında, çizimlerinin biraz daha masalsı bir çizim olması dışında çok da aman aman diyebileceğimiz bir oyun yok. Buna rağmen oyun kendisini oynatıyor mu? Oynatıyor. Çünkü oyunun temposu çok güzel. Evet, sürekli o platform öğeleri ve hikayenin örgüsü seni cezbediyor. Burada da dolayısıyla o hani tatlı diyeceğim ben ama böyle tatlı oyunları ben seviyorum abi. Ama ne kadar ilerleyebilirsin, ne kadar şey yapabilirsin bilmiyorum. Bir süre sonra tekrara düşme olayları var çünkü bunlarda. O da maalesef seni yoran şeylerden bir tanesi. En büyük sıkıntısı bu. Oyunun temel mantığı şu. İlerle, bir bölgeye giriyorsun. Orada kötü anıların yansımaları olan canavarlar var. Onları öldürüyorsun. Ondan sonra oradan puan topluyorsun. Yeteneklerin var. Yeteneklerini aktif hale getiriyorsun. Yeteneklerini yükseltiyorsun. Birkaç dakikalık platformik öğeleri var. Platformik öğelerini tamamla. Sinematik girsin. Hikaye anlatsın. Ondan sonra tekrardan bölgeye gir. Yine aynı tarzda düşmanları yok et. Onlarla savaş. Tekrardan platformik öğelerini tamamla. Tekrardan hikaye araya girsin. Ve süreç böyle devam ediyor. İşte bir nevi Assassin's Creed veya Far Cry oyunu. Ondan da kötü duruyor. Şu anlamda kötü duruyor. Oyun çok kısa sürede kendini çok çabuk tekrara düşüyor. Özellikle düşman çeşitliliği noktasında inanılmaz derecede sığ kalmış bir oyun var karşımızda. Ha, buna rağmen oyun sana hani yarım saatte bir yeni bir mekanik veriyor aslında. En azından ilk 4-5 saati için söylüyorum. Oyun seni kendisine tutuyor. Yetenekleriyle, oynanışıyla. Ben platform olaylarını çok sevdim. Hakeza bulmaca olayları da çok güzel. Ha, çok kafa karıştıran şeyler var mı? Yok. Orta Basit, düzeyde. orta düzeyde ama oyunun o hikayesi beni çok etkiledi açıkçası. Ben hikayesini çok sevdim. Ya zaten oyunlarda bir yerden tuttuğu zaman seni idare edebiliyor. Hani dört dörtlük diyemeyiz ama mesela bir önceki incelememizde ne vardı? Atomfall'da mesela ortalama bir oyundu. Ama burada bir şeyi başarmış en azından. Evet. Güzel başarmış olduğu için bu biraz daha ortalamanın üstü diyebiliriz. Yine kendisini oynatıyor ama işte tekrara düşürüyor. Mesela ben oyunu işte 6. saatten sonra zaten oyun 10 saat sürmüyor neredeyse. Kanaviçe yapıyordu abi. 5. 6. saatinden sonra yani hakikaten bir noktadan sonra kendini çok fazla tekrar etmeye başlayınca sıkıldım. O arkada da Feyza beni izliyor her zamanki gibi. Dedi Feyza gel buraya dedi. Hani gel demen. Al dedim sen şunu biraz oyna. O sırada şey vardı. Fener
Galatasaray maçı vardı. Ve ben dedim biraz bunu izleyeceğim. Maçı izleyeceğim dedim. Biraz sonra maçı izlerken Feyza oyunu oynuyordu ve gayet rafine bir şekilde, gayet rahat bir şekilde oynanabiliyordu. Hani kontrolleri çok güzeldi. Gamepad'de özellikle çok rahat bir şekilde oynanabiliyordu. Bu güzeldi. Müzikleri çok iyiydi. Bak hani müzikleri benim çok hoşuma gitti. Çok otantik, çok folklorik müzikleri vardı. Yani o hakikaten vermek istediği duyguyu çok güzel veriyordu. Çünkü oyunun ana olayı zaten kötü anıları güzelleştirmeye çalışmak ya. Bir yandan da ana hedefimiz kaybolan annemizi bulmak olduğu için bu müziklerin doğru bir şekilde kullanıldığını görmek benim çok hoşuma gitti. Bosslar fena değildi. Bosslar Evet, güzeldi. çeşitlilik güzeldi. Hoşuma Bir yerden gitti. birkaç yerden arak vardı ama Güzeldi. Olsun. Harita tasarımına geldiğim zaman çok lineer bir harita tasarım vardı. normal. Bununla birlikte nereye gideceğini yine analoğun sağ orta tuşuna bastığın zaman gösteren bir iplik çıkıyordu böyle. Hani eğer çok böyle kaybolmak istemiyorsan, dümdüz akmak istiyorsan böyle de oynayabiliyordun. Ama sağa sola gitmek önemli burada. Çünkü orada toplayacağın böyle ruhlar var. O ruhlarla beraber yetenek topluyorsun. Yeteneklerini geliştirebiliyorsun. Karakterlerimiz çok tatlıydı. Çok sevimliydi. Ana karakterimiz Hazel zaten başlı başına bir karakter. Güzel bir çizilmiş bir karakter. Bununla birlikte yine bizim oyunun yine ilerleyen saatlerinde bize eşlik eden bir yardımcı karakterimiz Kront diye bir karakter vardı. Hayvan gibi bir şeydi bu. Onun bize eşlik etmesi oyuna güzel bir renk kattı. Yine yardımcı NPC'lerimiz ve onların hikayeleri oyunu oynatma noktasında başarılıydı. Baktığın zaman sade, güzel, hoş bir oyun var karşımızda. Ya ortalamanın bir tık üstünde bir oyun. Game Pass'te de olan bir oyun. Bunu bence deneyimleyebilirsiniz Kesinlikle, Game Pass'iniz kesinlikle. varsa. Ha bu tarz platforming ve böyle tatlış oyunları seviyorsanız da alınabilir Game Pass bunun için. Mesela Titanfall için alınır demedik ama Yani. onun için alınabilir bence. Çünkü bu tarz oyunların artık bence azalmaya başladığını düşünüyorum ben. Çünkü hani bu tarz oyunlara girmiyor birçok kişi. Daha çok kolay yoldan para kazanıp ilerleyebileceği oyunlara yönelmek istiyor birçok geliştirici. Bir emek de var burada yani. Hani Ama işte burada... sinematiklerdeki o stop motion gerçekten çok büyük emek isteyen bir şey. Bu arada stop motion'dan eğer yorulan arkadaşlarımız olursa bunu ayarlar kısmından da kapatabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hani da gayet akıcı bir şekilde de oyunu baştan sona oynayabiliyorsunuz. Onu da bir dipnot Ama düşeyim. tabii ki arada bunları da görmek, hani stop motion'u görmek benim açımdan daha güzeldi mesela. İşte dedik ya bu gibi oyunlar çok fazla yapılmıyor. O yapıldığı zaman da oynayıp bu oyunlara şans vermemiz lazım. Evet bu oyunlara şans vermemiz lazım ama bu oyunları geliştiren arkadaşların da oyunlara, bu tarz oyunlara, lineer, düz, hikayesel oyunlara yeni bir şeyler katması lazım. Zaten 10 saat bir oyun yapıyorsun abi. Yeni bir şeyler görmek isterim. Ya hikayesel anlamda ya grafiksel anlamda ya da oynanış anlamda ki en önemlisi oynanış anlamında. Şimdi oyunda 7-8 tane farklı mekanik var ama diyebileceğim bir tane mekanik yoktu mesela. İşte onları yapmak aslında biraz zor işler ama yapılmayacak işler de değil. Değil. Bir oyunda hani mekanik olmasa da oynanır. Yeter ki kimyasını düzgün yap. Evet. Ya da mevcut mekanikleri öyle bir sunarsın ki yeni bir mekanikmiş gibi gösterir. Bunun en güzel örneğini Joseph Fares mesela. Joseph Fares mesela aynı mekanikleri hani tasarım noktasında bile aynı olan bölümleri yeni oyununda öyle bir kullandı ki yeni bir mekanikmiş gibi oynadık mesela. Kesinlikle öyle. İşte burada da firmaların bunu yapması lazım. Mevcut mekanikleri yeniymiş gibi sana aktarabiliyor olması gerekiyor. Aynen öyle. Ya şimdi mesela bu oyunda dediğim gibi hakikaten çok fazla mekanikleri var. Çift zıplamasından deşine, atma, çekme ya da platform oluşturma öğeleri bayağı şeyler vardı. Hatta duvarda yürüme mekaniği de mesela yine Titanfall'dan bildiğimiz mekanik de vardı. Ama bunu ilk oynadığımda da bu mekanik de mi burada var dedim sadece. Bak bunu dememem lazım. Yani bana onu öyle bir sunması lazım ki benim onu öyle bir yerde kullanmam lazım ki demem lazım. Bu da mı varmış İşte. dediğin an işte oyun seni sıkmaya başlıyor. Hani son Aynen. zamanda çıkan oyunlar neden sıkıcı? İşte bundan dolayı sıkıcı. Yani özetle toparlayalım. Güzel zaman geçirebileceğiniz Kısa bir oyunda da çok uzun da değil. tatlı, kısa bir oyun. Eğer düşünüyorsanız Game Pass'iniz varsa oynayın. Yoksa da hani Game Pass alınabilir. Birçok şey değerlendirilebilir. Titanfall'la beraber oynayabilirsiniz. Evet, bir bundle yapabilirsiniz orada. Oyun bu arada Unreal 5 ile geliştirildiği için grafiksel açıdan da güzel. Bunu atlamayalım söyleyelim. Genel olarak bir bug glitch de yoktu oyunda. Ya, Temiz bir temizdi oyundu. gayet rafine bir oyundu. Değerlendirilebilir. Evet. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğal. Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar Oyunla oyunla kalın.